toria arobisi aromubi tindi koboria aseng'encho omosenetari arobisi erebitina ne gavana yaya tindi koboria aseng'encho atari gocha obaumera ekero geke ngoboria akinya sai Musa na Yakobo buna kwarorekanete noria nencho takonga Koreamo Bono Onyanja Constitution teri goteba oversight yakorerwa matanga gosama kolime gose ekanisa liliwa jiro mochango oversight yakorerwa at a proper channel and provided by the Constitution of the Republic of Kenya. Oko iraji file as audit committee ili ya Senate kwa rangelio mugavana oro urwa machi abumoi weta asiego teba ocho wolrichi besa chi asirira sa matanga ngira matanga mbone da kuchange na nepole ngende ndoi wana bona bantu ba minto na demba boli ora tware sese ekoganya ekero muibi aibire bintu yamanya ojaka gokoga lilia ajire gochipara esese yura kyobara mere sese ngia igengwana na gokuana ekero muibi ari bweri monya gupambana nere taibo bono abantu baminto oversight totegerane oversight na benga esese obonete gokoga ekero muibi ari bwei umurimi uri ng'ombe osoka no moro ne kebago kwapambana nere bono ngateba ningende ngemente eroli ya gatatu ekoroku being available to our people ngaligere linganyora nyamire yeito egento kesinye tabara ya bange noko bange n'abantu togocha toigoro bisi ya Jubilee nasambe gari natama ngaingo chenene numogo ngachikura ngira na kingo baikaranse libuyega twakuana twamanya gotebe ekoroku gumzo mtani yani ngiche ngiguchisida chino ekimogo ntebi asengo nyarangoreki igo mwanchire tare 10 omutie nyonane mochora barai bamanyete gasi yabo mochi gochora ngira abantu bole karau babo kira sobonge igo bono moche muboka sobonge mwakekura otatiga kurunsa we MCA mbakobo president akira barai bamanyete gasi yabo